hanya hai ang tiri tu phai jau ka nor no sanani nungnai a sokjak a boma ke sok ba boma ke hang abo ang phungnai ang actually tini ang no a hangai phungnai bunya rang kabang manugo a bui hangai samani ba sogui samani ang actually abo ang sayang tini phungna musung ang tini phai kya a boma ke hang ke ang tamu tamu ronai o awo ang no phungnai a haino simi hangma bai simi ingya do ke mane sathini mane interest nai ngota awon bai ang no sathini interest waisa sakha tayo sa san musungai aba ke ang phungnai no nai din ro soya sak mangpli channel no hai kete kaisa ang pulyano sairnai tabu bo subscribe khe tongkhang ke tabu bo nor subscribe khanya di tai bell icon tongni tapok di video sajagoi tongkhang ke norok like dina bo tapok di asno hambai tongdi ang tamo phunung nai hake tamo ro nai ang tabok tu bujak norong ni tamo norong nai nyai ang abo ke kasing mosla bo te nai abo ang norong no phunung nai kasing mosla tabok yamsuk ani thani ap tongo amang nai ap phunung yako amok pias ang rai already sui paijak pias ke thani renai amang ni jehetu amang ni bagai resum biseria resum ke ko duita tai moso tongo moso ke moso bo bisir na ya nai nai di norok ano ang phunung nai pesak nai tung na moso ang thani bararia lagi abo ke tama norok no salia bumo bisitoria abo ang tini pukhiriwo romoito haika ang norok no phungna bagai ang bunno nugo nai mokol gedal yang ang sabo salia ba borok khlaisa situng jetu naikhangke omoke jarpan puthi gram ka khana ang bisile kotor yabo thik 300 350 ebab abo sukse kotoria narong nai tongdi choice pesak video no radio rawi phunuk sina pias thanyai amang nini abo kai risum soitar mane soit bokra amang nini kaisung mosla ro blai amang nini satta bebang tukuri khaikya tabo bebang no joto nang mix khaibine kaisung mosla tei moso tei hasing hasingya risum bebang mix khaibine ang obo mix khabi obo awo danai awo dairine obo awo tabang da sinai je oroni mosla joto abo hasing risum danai sacing video khaimai kisa kostong khang ang already bebang sotui som leuno dopai kedu je danai sini egi jana hampano sorry egi ya hangui jana hampano sing haki phekna no ano ahake ta phekdi ahake phekdi mosla joto kisu nangani da ajnalo ke abo tamu ke sarab nai abo kaisa borongni wan soi phainano gang tini warung chikon se kha warung ko toklak sina kha warung sina kha ambai abo rap nai Bana abo ang kasih
actually ini video ini pasang kan recording bagai saatnya pura mana kupnai iseng udah kata apa ini kenal ya ini iseng bagainya ini lagi bayar sahabat tangan orang subscribe like teman tak hobi tidak tahu subscribe ya teman sahabat tangan saya di benar kan tangan anda video ini lain lagi ini saya sampai lagi video ini baik sampai dengan paham pun juga mana kita saja video ini kita posting kan itu orang tidak banyak juga ima khana hockey lo blog bo ma ke ton lagi অনেক hockey lo blog ya ma ke kusuk ma khane prai karasa hai kusuk ma khane karasa ta kisi sa bisi khaine kusuk ma khlane nai tuni no rok esa mang please sendel no mona digo thangjak lagi ko haingjak tabok sujarawo একদম টাইস বেশিমি বমনাই বুকুই ফেনা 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 দিনি যে তাম হনায়াবো apo to ang sana ranglia muna bagai buti kosrota sana thangka abo kokoro siri siri sana thangke abo hangka ke nang phunugana taibo ero yang bo hangka apun jagolong ka ang khakirnai mungke tola muna bagai jehetu jeti rok kosori thana bagai hake maro abo jagolo tai sang ugulo buskang phikung be bangno muthungna nangnai abo sarapsa niagulo maro khlaisai ni game hake hake nara nugui mankana ta hujaro khe munti ngui tongo nara no guri phungnai bebang no sak sabai kya hazal kan tono nara nugui mana kasak ngai kya oro bosang bebang no tabo yang osim motong kangke yang osim hangkeng kha ero ato already no hangito hakya bobo hayang jaka kisa ano comments khai sadi tai tabu bo subscribe khayangui tongkha hangke subscribe khlai ridi tai like dinani tapok di haino hai sakalai jau asuno hambai munbai kha tabo ang sasinai mono bye bye.